ole lung le drift ut te kan dalu to chumi nuwa floating plant hemi hi dak uidania chu kan dalu tanga hi an te an pung chak em mai an risel tha ammonia te tuya te chemical ti sang sang te hip tral tu filtration tha tak mai nia in sangatan oxygen na siam chuaka a tha em bokani chu heng hi kan tel nge angai ti la kan soi su lawang sanga breed tu te tan chonin floating plant hi poimo em ma hi chi sang sang po ma dak ui lo deu la tiu sang chi te po tam maya hi tuna chon kan mangani zung hi sanga no te kan bir guna tha em ma aron wai thai hen kar hen an hiding place ta na tha em bokani sanga kan breed don choni na kan hriat nge tur chu life bearer abikin apuina no ten ai thina ni ti kan hriat poimo chu wang chon an biru na hi kan siam ngai ani chu kan da zo to hianin kar khatvel kan khat nga sanga kan da chau don ani sanga kan breed don chonin a cho hi kan ngai poimo nga em ya live food kan pe thailo ni chuanin hetiang dry thil nung ni si dry ang chiao hi kan pe ka tha a cho hi du tu poimo to tha chonin rong asiama an thi sela tha in thla punna an chak em boka line breeding to tan phei chonin a cho hi kan uluk em nga ya live feeding hi poimo em bokani sanga kan breed don hianin sanga te hian protein tam tak an mamowa an mani ti chak turin commercial feeding a po hianin heng bloodworm kan tiang chi te tuna discovery palet hemi beta palet di kan ya te ya tin gene level hi ka du em maya hi sina beta le tiang sangate tan hianin pelo em ma athale ni kan sanga khoite zir hian a cho hi kan u banga em maya sangate lampang kan khoi ni chuan an kamil tur to ka te pe ka tha sanga cholian po chutik mai turani